Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi ndabaramukije mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu bagaza imitima yanyu muri abantu badasanzwe ubuntu bwa Kristo Yesu mubane namwe uyu ni umunsi umwami wacu yaturemeye umunezero no guhimbagwa. Haleluya. Hari ijambo rivuga cyane muri Zaburi ngo uyu ni umunsi yaduhaye kugubwa neza. Umwami Yesu aguhe kugubwa neza. Umwami aguhe kugubwa neza. Ushishikare kwiyibura mu nkomezi nshasha. Ijambo y'uyu munsi riravuga ngo umwami yongera kubaka. Yongere akubake. Niryo jambo mfite y'uyu munsi. Dusome mu gitabo cya Yeremiya. Umuhanuzi Yeremiya igice cya 31 umurongo wa 3 n'uwa 4. Uhoraho anyiyeretse kera ati nukuri naragukunze urukundo rudashira. Nico gituma kwiyegerezanije imbabazi. Amen. Nzosubira kukubaka nawe uzoba wubakitse. Haleluya. Ewe nkumi niyo bw'Isiraheli uzosubira gusazisha udushaka twawe tw'ingoma usohoke ubzinana n'abanezerewe. Amen. Reka kubwire no jambo. Hari igihe bene data dusambuka, hari igihe Satana dusambura, hari igihe dusambuka, hari igihe ubuzima budusambura, hari igihe ibibazo bidusambura, hari igihe kuburanirwa bidusambura, hari igihe kubura abana bidusambura. Yeremiya yabwiye ubuhanuzi ariko abwira bene wabo, arababwira ngo azongera twubake. Azongera atwubake kandi tuzongera twubakike. Bari barasambuwe, bari barajanye ari nyagano. Mu vyukuri Abisirayeli ntabwo bari bazi yuko urusengero rwabo bari barabubatse ruzoshira ruzosenywa. Oya, ntabwo bari bazi. Bamaze kugenda Yeremiya arabahanurira arababwira ngo tuzosubira kandi twubakike. Nzosubira kukubaka nawe uzoba wubakitse. Reka ndagusengere, reka ndaguhanurire rino jambo. Haleluya. Umwami yongera kubake nawe. Hari Satana dusambura, hari igihe ibibazo bidusambura, hari igihe ubuzima budusambura, hari igihe dusambuka. Ariko Yeremiya yavuze ngo nzokubaka nawe uzoba wubakitse. Uzosubira gushazisha udushaka twawe tw'ingoma usohoke ubzinane n'abanezerewe. Uzongera ubyuke usohoke ubzinane n'abanezerewe. Uzosubira kandi Imana isubire kandi ikwambika umutamana w'umunezero. Imana ikwambura umwambaro w'ikigandaro niko Yesaya yavuze. Muzi twambura umwambaro w'ikigandaro ikatwambika umwambaro w'umunezero. Umwami Yesu asubira kubake. Umwami Yesu asubira kubake mukunzi. Haleluya. Umwami Yesu asubira kubake. Igice cya 33 mu gitabo cya Yeremiya. Haleluya. Umurongo w'indwi uravuga ngo kandi nzotuma abayuda n'ababise Yerusalemu bahindukirira bave mu kinyago nzosubira mbubake nkuko byari ku bwa mbere. Nzosubira kandi bazova mu nyagano nsubire kandi abubake. Haleluya. Urashaka kubara tayi vyizigiro, ushaka kurukurumva ngo Mana bizogenda gute? Ndakuzaniye ijambo ry'ubuhanuzi rivuga ngo uzosubira kandi azosubira kandi akubake kandi nawe uzoba wubakitse. Oh, haleluya. Izakozwe n'intumwa 15:16 ngo hanyuma y'ibyo nzogaruka. Haleluya. Umwami Yesu agakugarukire kandi uyu munsi asubira kubake. Hanyuma y'ibyo nzogaruka nongere nubaka urusago rwa Dawidi rwatemze. Hari ibyawe byatemze, hari ubuzima bwatemze. Hanyuma y'ibyo nzogaruka. Haleluya. Nzogaruka ku rubyaro rwa Dawidi rwatemze. Nongere sanasana hashize harwo ndaruhagarike. Haleluya. Nongere sanasana hashize harwo ndaruhagarike. Amosi we yavuze ijambo ryiza. Amosi we yaravuze ngo kuri uwo munsi nzobya urusago rwa Dawidi rwatemze. Zibiri ibihengere byarwo nongere sanasana hashize harwo. Haleluya. Ndagubake rumere kuko rwahoze kera. Haleluya. Ndagusengeye ngo ibyo bihengeri biri mu buzima bwawe, biri mu muryango wawe, ku buzima. Haleluya. Umwami yongera kubake. Umwami yongere akubake. Nafashe akarorero kamwe. Nafashe akarorero k'umugabo witwa Yobu. Yobu hari ibintu bitanu byaramusambuye. Byari byarasenye ubuzima bwiwe. Byari byarasenye ubuzima bwiwe. Ikintu cya mbere cyasenye ubuzima bwa Yobu. Ubuzima bwa Yobu bwari bushi. Yobu yari umugabo w'umutunzi. Afise ibintu bitagira uko bingana. Igitondo kimwe ubutunzi bwa Yobu burasenywa, burashira. Igitondo kimwe ubutunzi bwa Yobu bwarashize, burasenyuka. Icya kabiri, Yobu Imana yari yamuhaye abana 10. Igitondo kimwe bose bafiriye umunsi umwe.
icya gatatu, umugore wa Yobu bwiwe yaramusenye, aramubwira ngo tukiyo mana nawe wipfire. Niwo uwo mubaye hafi mu bibazo nawe aramusenye. Yobu inshuti ze zaramuvuyeko, aravuga ngo baramubwira ngo waratubeshe, waracumuye, inshuti zose zimuvako. Icya gatanu cyasenye ubuzima bwa Yobu ni umubiri wiwe warasenye, uragwara ibihuta impande zose, aragwara amererwa nabi Yobu. Igice cya 14 umurongo w'indwi yaravuze ngo kuko haracyariho ibyizigiro. Amen. Reka gutakaza ibyizigiro, umwami yongera kubake, kuko igiti cyatemwe kizongera kunaga, naho imizi yacu yose azira mu ivu, ariko umunsi cumvise izuba kizongera kunaga. Mureke mbabwire, Yobu yarasubiye kandi haleluya, Imana yamushumbushije umubiri. Yobu Imana yaramukije bya byago by'umubiri, Imana yaramukiza umubiri. Yobu Imana yamushumbishije ubutunzi, ntibwaje rimwe, bwaje kabiri. Imana igushumbushe nawe, haleluya. Muri uyu munsi ndikunda guhatira rino jambo ryo kubakika, Imana yongera igushumbushe nawe, haleluya. Yaramushumbushe kangahe? Kabiri. Yaramuhaye abana. Mu gitabo cya Yobu baravuga ngo abana ba Yobu bari beza kuruta abandi bana bose bo kwisi, haleluya. Imuha kuramba. Murazi Yobu Imana yamuhaye kuramba. Ndagusengeye ngo nawe hari igihe tubaho mu buzima twarasenyutse, ubuzima bwacu bwarakubititse, haleluya. Umwami yongere akubake, uyu mwami nawe yongera akubake, kandi nawe uzoba wubakitse, haleluya. Hari igihe bisenyuka bavandimwe, hari igihe ubutunzi busenyuka, hari igihe ubuzima busenyuka, hari igihe ubuzima bwawe ugasanga ubuzima bwawe ni ingwara gusa. Ndagusengeye ngo umwami yongera akubake, umwami yongere akubake, kandi nawe uzoba wubakitse, haleluya, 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 haleluya. Umwami yongera akubake, nawe uzoba wubakitse. Sifa kwa Yesu. Umwami yongera akubake. Imana yacu yabwicubahiro. Reka ndagirize kuri no jambo. Abisiraheli bari baragiye ari nyagano, bari barakubititse bavandimwe, bari barakubititse. Umva Zaburi 137, Zaburi 137, umva ku nzuzi z'i Babuloni niho twari twicaye imbere tugaturika tukarira, twibutse Siyoni. Ku biti byaho niho twari tumanitse inanga zacu, kuko abatwambukanye ari inyagano batugomba kwindirimba aho hantu. Ari igihe abantu bakugomba kwindirimbo atari igihe cyo kuririmba. Aba bantu bari batujanye n'inyagano, none ko baratugomba kwindirimba, bari barasenyagwitse bano bantu, haleluya. Mbega tworirimba gute indirimbo y'uhoraho turi mu mahanga? Yewe Yerusalemu ninakwibagirwa, noko kwaje kw'iburyo ntikwibagirwe. Bavandimwe, bari banze kuririmba, bari bafite ibibazo. Mureke mbabwire, umunsi rero Imana yabubatse ngene byagenze 126, umunsi Imana yabubatse hamwe uhoraho yagarukana abisiyoni, bari bambukanye ari nyagano, twari tumeze nk'abariko bararota. Hari Imana ikora igitangaza, ukibaza ngo uriko kurarota, haleluya. Twari tumeze nk'abariko bararota. Mwami Yesu akubake, haleluya. Ico gihe akanwa kacu kari kuzuye ibitwenge, kanwa kawe Imana kuzuye ibitwenge, n'indimi zacu zari zuzuye indirimbo, haleluya. Ico gihe mu mahanga bavuga bati uhora yadukoreye bikomeye, nawe bakavuga ni koko uhora yadukoreye bikomeye, natwe turanezerewe. Mwami Yesu agukoreye bikomeye, yongera kubake, nawe uririmbe ngo ni koko uhora yadukoreye bikomeye, natwe turanezerewe. Ni koko uhora yadukoreye bikomeye, natwe turanezerewe. Yesu aguhezagire, Yesu aguhumugisha, akuremera ishimwe, ayongera kubake. Turagukunda Yesu. Ndasengeye n'umwendeza tukuranumviriza, usubire umwubake. Hari igihe Satani yamusambuye, Yeremiya yavuze ngo uzosubira kutwubaka, natwe tuzoba twubakitse. Hari igihe Satani yasenye ibyiwe, yasenye umubiri, yasenye umuryango, yasenye. Ndamusengeye ngo usubire umwubake Mana. Nawe aririmba ino Zaburi ivuga ngo ni koko uhoraho dukoreye ibikomeye, natwe turanezerewe. Abayisiraheli bamaze gutaha, Imana imaze kubaka, ngo twari tumeze nk'abariko bararota. Ico gihe akanwa kacu kari kuzuye ibitwenge, n'indimi zacu yari yuzuye indirimbo, haleluya. Utwuzuza indirimbo. Urakoze Mana yacu, icubahiro kibe cyawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Mana